I kinwa, lukumu i rwom mapapat, apwoyo matek me bino. An pe abiloko madwong, kit ma iwinyo kilwonga kwede nyinga Lak Zimuva, atelo dul pa luwer ki jo ma gitiyo ki luwer i kumalo me Uganda nyo i Acholi Sub Region. Dong pol lok kiloko, aneno dong jone cane bene tye acero. Ye apwo dikal man me jolo luwer paco matek adada. Apwoyo komitti ma gang me tic kacel ki komitti pa luwer wek yub eni obed kit ma wun wuneno kwede ni. Ki dong ma agikkine, dok ma pwony madite loyo dong acwalo bot Rwot Lacwec makwo muweko wan weng tin-ni watye kakany me lwoko minwa Ziggy Miles. Dong wan macalo dul pa luwer, wabedo i kinwa ci warayo cente. Cente ma warayo obedo tye to a tune of 5,838,800 shillings. Ma cene-ni waneno ni odok polle me yubo yub ma tin-ni wek obed ki woro dok walwoko minwa ki deyo mupore kikome. Ci wan otiyo ki milion angwen ki ciling alip 150 wiye abongwen me neno ni wajingo kom yub eni ma tin wan watye ka nenone-ni. Dong i te kicaa ma megwa cente odong ma wan wabedo piny calo dul pa luwer ci wanongo ni ciling ma romo cente mudong tye milion acel ki alip 670 wiye abongwen. Dong wan onongo ni ot to Calo dul pa luwer wanongo ni waminigi ciling alip 300. Man konyo pi wele mogo ma pud tye ka bino kun nongo gia ki boco ki dong jo mukene ma nongo dong gang kany gimedo ki kumo ki ot to. Latin kono nongo pud kwan tye. Wan bene omoko ni ciling alip 500 ki i kom cene mudong-ngi ocit okony kwan pa latin. Dong dul pa luwer gubedo piny ci guwaco ni, Min ot pa Ziggy alosi. Gin ka gitye gin ka gitye a ki kany, gimito gin ginonge gipwoye meno i kingi ka kengi. Ci koni ka wan watye a, but dong lim mudongi wan waneno kit me nongone ci wamiyo i cing madam pa Ziggy meno aloyo. Iya pwo dul pa luwer. Litino weko wiwa tye malo. Wiwa tye malo pien onyuto ni ribbe aye teko. Apwoyo lakwat lakwat ma mega ladit Ocira pi ye Lubanga tic kwede tin me guto industry me Acholi. Ziggy Miles okelo alokaloka madit pien wan ma wa ka kany ki i gang pa Ziggy Miles ni wadok gulu ni ngeyo ni industry pa Acholi tye ki jo mularre dong maromo abiro. Meno awaka madit adada pien ni ka ma Yecu Kricito tye iye Nge ni nongo alokaloka bedo tye. Kuman ko, an ma aloko ni bene, an ajolo Rwot ki i kanica pa ladit Ocira ma nongo pud tye mere i nge Graceland, I mean Grace Kakenyu i dye boma me Gulu City. Dong apwoyowu tutwal me bino akum ki ot to, koni ka wudok ajutu wubed kweyo. Wapwoyo matek cung ki luwer, wapwoyo matek cung ki Ziggy Miles, Lubanga ogwokwu. Ladit Mover, konya manok.